Phainai 23 August salmario Delhi ni Jantar Mantar o Tripura Statehood Demand tei sal palainai IPFT. Joto division no IPFT ni kwtal committee khlaijakmani logi logi phainai June talni simi khlaijaknai IPFT ni membership collection. Kwrak salo kaisa kokthum panda khlaiwi o saklaimung rwkha IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma. Laithangnai 5th May salmario Rajakhor Agulini Dosoroth Bhavan Hall nogo salsani bagwi khlaijakmani IPFT ni MCC conference. Bwskangni salo IPFT samung humungrokno twiwi MCC conference pandao salaijakkha dal bidal koklam. MCC pandao tamo tamo agenda pass khlaijak, abono twiwi kwrak salo Rajakhor Agulini Colonel Chomoni amchaio kaisa kokthum panda khlaiwi saklaimung rwkha IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma. Kokthum pandao manjakkha IPFT ni Vice President Krishna Kanto Jamatia, Vice President Sindhu Charan Jamatia, tei IPFT ni AGS Buddha Debbarma akosong. Kokthum pandao IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma sakha, phainai 23 August salmario Delhi ni Jantar Mantar o Tripura Statehood Demand Day sal palainai IPFT. Phainai 30 June ni bisingo hasteni joto division amchaio khlaijaknai IPFT ni kwtal committee. Abo hai kheno phainai 1st June talni simi khlaijaknai IPFT ni membership collection. Aboni bagwi phainai 29 June salmario Simna Bidhan Sabha amchaio kaisa pandani bisingtwi IPFT haste achukphangni yaktwi chengsawi rwjaknai IPFT ni membership collection hwnwi. Hambai jotonono, bishes kore tini chini media friends chwngno jora rimani bagwi. Ani gana o tongo chini Senior Vice President, borom gwnang Krishna Kanto Jamatia. Ani tei kaisa tongo Vice President, chini ex MLA, borom gwnang Sindhu Chandra Jamatia, bo BAC Chairman tabuk, chini Ompi RD Block ni. Pasapasi ani logi tongo AGS, borom gwnang Buddha Debbarma. Tai IPFT ni party ni pokho theke, torof theke norokno paiphlaiya hambai. Tini muloto chwng thangnai 5 tarik May 2023 o IPFT ni je MCC sonmelon, o sonmelono koita guruttopurno podokhep chwng najakkha. O podokhepno chini je IPFT ni sakha songothon, division committee, onchol committee, primary committee, bebak committee no je je podokhep nanani bagwi sajaknai, abono tini norokni media ni bisingtwi, media twi chwng kok sahornani bagwi muloto tinini chini press conference. Ek number hwnkhe phainai 30 tarik June 2023 ni bisingo, phainai 30 tarik June 2023 ni bisingo jotto division committee, onchol committee, primary committee, tei chini je brotherhood organization, sakha songothon je committee rok, abo kwtal khlaiwi khajaknani bagwi saklaijakha. Aroni bising je committee tongo, phiyaba kaisa kainwi post bibinno karone sunyo wngkha, khali wngkha. Abo fill up khlaijaknani bagwi 30 tarik June 2023 ni bisingo obobo fill up khlaiwi chini central committee o pathoknani bagwi chwng committee rokno saklaijakha. Dui number, chini tei kaisa kormosuchi, kotor kormosuchi, chwng MCC conference o siddhanto nakha, obo hwnkhe 1 tarik June 2023 ni simi sara Tripura rajyo o membership collection obhijan, Bangla bai sodbo songroho obhijan hwno, abono ekta mission mode o chwng program ni bisingtwi membership collection obhijan khlaijaknai. Kwbangma chini division committee, onchol committee tei chini je brotherhood organization rokno phainai 1 tarik June ni simi 30 tarik June ni bisingo o kormosuchi, o program ma naharnai, naharnani bagwi borok tarik tei sal abo nirdharon khlaiwi, final khlaiwi, phainai 30 tarik May ni bisingono chini central committee o, o program borokni jani jani division o bophuru bo program wngnai, aboni chart ba list eba je siddhanto najakmani copy central committee no rohorna bagwi sajakha. Ang kaisa tarik sanai, 30 tarik May ni bisingono borok o program ni tarik jani jani area ni no saharnani bagwi sahorjakha. Tin number siddhanto hwnkhe Phainai 29 tarik May 2023 o ei membership collection obhijan ni abo anusthanik bhabe program twi chini party ni president bo chati mwswkmani bisingtwi o program o kormosuchi chengnai. Hwnkhe muloto abo chengnai 1 nong Simna Bidhan Sabha Kendro theke. A jaga Khowai jela ni jotto chini member tai Poschim Tripura jela, West Tripura district, duita district ni jotto member rokno o panda o phai manjaknani bagwi chwng norokni bisingtwi sahormung sahorkha, sahorwi tongo. 4 number hwnkhe agi pratyek bosoro wngmani haino bwskangni 23 tarik August 2023 IPFT party agi je palaima hai kheno Tipraland Statehood Demand Day bwskangni 23 tarik August o bo palainai. Hwnkhe o palainani kormosuchini ongo hisabe, ekta part hisabe oti sottor chwng wngkhe pheno koyekdin bisingono abo siddhanto chwng tarik thik wngnai je chwng o 23 tarik August Statehood Demand Day no palainani swkang chwng chini Bharat borshoni India ni Prime Minister, Home Minister borok bai thangwi malainani bagwi chwng 23 tarik August ni swkangono prostuti nalai tongo, thangjaknai jotto member rokno tiyar tongnani bagwi sajago je 23 tarik August ni bagwi tabukni simino prostuti nanani bagwi. Abo hai kheno interlocutor no twiwi koktwma thumnairokni swngmungo IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma sakha, interlocutor wngkha khoroksa raibasi hwnwi. Separate state Tipraland, Greater Tipraland eba Autonomous State ni sanmungno karwi kubun sanmungrokno twiwi simi si interlocutor bai kok salainani hwnkhe interlocutor chongjakmani naharmung tamo hwnwi swngmung tisakha IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma. Abo bwskango kok tisajak tongo je IPFT ni modality committee. Tai tabuk je bwskango je tabuk je Bidhan Sabha opposition wngwi achukha Tipra Motha. Hwnkhe bongni je interlocutor, o kwnwi bising pherlaimani, bomo hai pherlaimani. Bongni interlocutor to ang to saimanya, kintu interlocutor ortho to tamba, mane obo tar mane Kokborok bai raibai. Interlocutor raibar bolte tamo interlocutor aphuru no chongjago, jeta romdi bolongni borok, borok open khe nukjagwi phaimaya. Kebono kebono romwi borok Home Minister othoba Prime Minister bai kok sana bagwi borok ma romo. Direct jekhane Amit Shah bai kok sai tongo, direct Pradhan Mantri bai kok sai tongthani interlocutor tamni bagwi nangjak, abo jara interlocutor dabi khainai borok sai mano. Chini thani chwng Tipraland demand khlaiwi 2018 o je BJP bai jot wngphuru norokni demand no sorkar phaikhe chwng nainai, uansuknai, chethrwi nainai, abono twiwi chwng modality committee khanai hinwi kok rimani pore jot wngkha, modality committee khakha, modality committee sudu IPFT ni aro simi phaiya, modality committee o kwbangma NGO, kwbangma political party borok suggestion rikha, jotoni thani suggestion nakha. Modality committee chwng tabukbo naisingwi tongo, modality committee je suggestion twlangwi thangmani, tabukbo aboni approval ba tamo bo condition o tong, chwng abono naisinglai tongo. Hwnkhe jehetu interlocutor phainai, phainai, phaiya, phaiya, borok abono twiwi khub sanghatik obostha o tongo. Chwng kebono somalochona khai sanani muchung manya. Ang jeta sai manmani interlocutor Songbidhanni 2(3) dhara ebong autonomous state a duita bisoyno bad rwui bo discussion khai phainani kok. Abo hai kheno kokthum pandani bisingtwi lai thangnai hati barsa barnwi jorao IPFT o kiphilwi phainai joto adongrokno lamjak sogwi naharkha IPFT ni haste tangphang Sopon Debbarma. Rajakhor Agulini simi Krishanuni kokthum, Chini Khorang.